Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinaga na Glory. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Problemak ti asawa. Gapo iti trato na kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Glory. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lakay, apay ngamin adi mo kayat apagtrabahon dagiti anak ta. Imbes ko maatumulong da kadagiti trabaho mi jay talon. Saan mat? Taday talag cellphone ti amuda. Bayam kadilatay dan bakit? Kabalak mati ag trabaho. Bayam ati panagadal datin tunarenda. Wen angam saan mat ngarod nga adal ti aramiden da. No di kat ag cellphone. O, kitaam ni Dalya. Idi pay laubing, insurok kadagiti trabahon dito'y balay. Nagagat itan at tumultulong kanyak. Saan ta napagapaan day tabanag? Nuko nakasaan mo apagtrabahon ita? Saan? Mawatam. Apay ngamin aya, tadi mo kayat apagtrabahon ida. Anya ti makagapo. Ibagaman. Diyak kayat mapadasan dati rigat ko idi ubingak. Kakaasyak apagtrabahon da iti talon. Ipaawit da kanyak ti kaban-kaban nga irik. Nga uray diyak kabailan nga awitan. Saan mo mat ida aparigatan? Ipatrabahom laang kadakwada at ti kabailan da nga aramiden. Kabalak pa iti agtrabaho, kunakmat. Ay, ala, makaammo ka man laangan. Jonel, tangay si kamot ti inauna, kan 16 matan ti tawan mo, kabailang matan ti tumulong kinitatang mo ijay talon. Mapan mo tulungan ni tatang mo, takaasimat. Ay, jakayat nanang, mabanugak. Nagdakkel tabagi manak ko, ngam di mo kayat abanugan. Anyangay ti kayat mo nga aramidan, mangan kan maturog. Saan na kayat ni tatang nga mabanugak, nanang? Isuasaan da ko napilitan na mapanijay talon. Kat, saan kayo amaasyan kin ni tatang yo? Nga isula ang tagtrab-trabaho? Kabaalan kanumat ni tatang? Uray pa'y ibaga na akabaalan na. Tulungan nyo lata at akaasimot. Saan na nga rod akayat nga agtrabaho kami? Tagulit kayo mat. Anak, aldawan, ingka mangisaangan tadapi aramidak. Wen nanang. Imbagpay kan ka, tamatulungan nak iti trabaho dito'y balay. Siyempre masyanak mat kada kayo, no trabaho yo amin. Sa anak matakas la kadamano nga awan amuda at trabaho? Saan mo ida atultuladan? Tama diti sadot anak ko. Wen nanang, saan kayo ang madanagan? Takanayon kayo at tulungan kadagiti trabaho yo. Nasaya at ngarod no kasta. Bakit? Masapak ang mapanijay talon na. Isarunong tulangan ti balon ko. Agkape-kape Saanin? Sayang ti oras. Sumingising ton jay init. Napudot ton no agarado ak. May mete agarado no kastoy adi pa'y simingising ti init. Ay nalakay, sobra mo ti kinagagat mo. Inton ko nagsakit ka. Para kadagiti anak ta ti araramidak. Tapno ad daw sa rinda nga agadal. Ipalubos mo kumangamin at tulungan da ka. Dahil ta ka di manin ti pagsubangan ta. Mapanak man laangan. Nakaluto ako. Apay akas lama ditiriknak. Impilit ko ti bimangon itay. Uray maditiriknak. Takunak no maikat matlaang. Ngam kaslaki markaro. Ay, kasla maulawak. Kan nagsakit ti ulok. Itog ako man pa. Good morning, nanang. Good morning, mat anak. Nakariing kagaya man. Apay akas ta tila ngayo. Maulawak anak ko. Kan nasakit ti ulok. Ha? Dapadapan kayo man? Ala, nabara kayo. Masapul nga agtumar kayo iti agas. Sapay awan agas nga istak ko, anak ko. Inak gumatang ija store, nanang. Alaman nga rod, anak.
Mapan ka mangala iti kwarta iti wallet ko. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo, pay. Kasanugayam ni Lauro. Diyak maituludan iti balon na. Ay, kaasimat ni asawak. Inakriingan ti may kadwa nga anak mi. Taiso ti ibaon ko amang itulod iti balon ni Lauro. Miller, Jonel, bumangon kayo di tanta ni Aldawan. Bumangon kayo. Apay ka di, nanang. Apay ka di, nanang. Kaya't may pa'y ti maturog. Saan na kami kumamot a disturbon, ah? Ay, nagmayat lakit din ayat ti biagyo. Saan amabalin kanyak ti kasta? Miller, sikat ti mangitulod iti balon ni tatang mo. Kat sikamot, Jonel. Sikat ti mapanmanggaik iti pagmulaak iti karabasa. Maditiriknak. Iso ada kayo pa ilang timang trabaho kadak iti trabaho. Ura italaang. Kaya't nanang, ipulong ka kinitatang. Sige, mapan kayo agipulong kinitatang yo. Kaya't yo kadita panawan kayo, kat makaammo kayon iti biyagyo. Nidalya laang ti isurot ko. Anyamot ni nanang. Bumangon kayon kunak na eh. Didak urayan ang makapungtot. Ta mga nubuyatan kayo iti danom. Adtuyan ti agas yun, nanang. Agtumar kayon. Agyaman na kanak ko. Naisagana yung kadin ti balon ni tatang. Siya kung ti mangipan iti balon. Sigurado asaan manen nga agawid day jay. Imbaon kon dagiti kakapsat mo. Agdalos ka laangan dito ibalay. Ay? Imbag man ta na ibaon nyo ida. Nagungutak ah. Imbagak apanawan ta ida. Ganda kamat gayam, nanang. Ni tatang lang amin ti saan ang mangayat nga agubrada. Anyan tulangatan ti pagbambanagan dagiti kakabsat mo. Nukas jay dalatan. Asino tinagkuna abaunem dagiti anak ta, Glory? Lauro aguri-gurak. Asino nga'y timang trabaho kadagiti trabaho no saan nga isuda. Uray italaang agsakitak ng trabaho da. Inton maminsan, uray saan mo ang matrabaho dagiti trabaho mo. Siyak tulatan timang trabaho. Basta saan mo idang ibabaon. Takaasi damat. Si kati kaasi, saan nga isuda? Kabalak mo tiyag trabaho? Masikuranak amang kitkita kadagiti anak mo anak kailadlatan ngagmalmalam. Inton masurunak, panawan kayon tamakaamu kayo matan. Unay kamatan, Glory. Kaslaawan pa nang ipatag mo kadagiti anak ta. Tandaanam adda obligasyon ta kadakwada. Wan, ngem na labas tar aramitam. Kaya't kulang mat nga agbyag da naragsak. Asaan da maparparigat? Saan akas idi ubingak? Amabutengak iti day ditatang. Tano saan nga agtungpal iti kayat na, bauten nak. Naranggas unay kanyak day ditatang. Katwan ah, tasaan mo mat ngamin apudpud no nga ama. Huston, diya kayaten alagi pan tinaglabasak idi ubingak. Tinapatag kanyak ita. Saan ang mapadasan dagiti anak ko, tinapadasak idi. Nanang, imbag man ta nakapasyar kayo. Kumusta kayon? Nasaya at mat anak ko. Diyak mo't mauray nga umay nakpasyaran. Di siya kon timang pasyarkan ka. Ay napasensya kayo, nanang. Nagadumot ngamin at trabaho. Diyak mapanawan to'y balay. Mas daawak mo't nga biniti asawam. Aging ga ita dadakkel dagiti lalaki nga anak yaw. Di na mo't ida pagtrabahuan. Day tati pagsungsung-batan minumaminsan, nanang. Diyak amo no anya ti ibagak iti asawak. Tapno mabaliwan na ti kasdi akapanunutan na. Kasaumlatan adag iti anak yaw at umulong da iti trabaho. Inaramid kon day tananang. Ngam agungot ni Lauro. Kabailak mat abaunan ida. Ngam kontraan nakmat ni Lauro. Ay oo, na yan ti asawam. Naparigat ngamin idi ubing. Iso nga ita, di na kayat amapadasan dagiti anak na ti agrigan. Nagpailyak kita. Inakgumatang iti mausar iti talon. Agpakuyog kan kadagiti anak mo, tapno adda kadwam nga agbagkat kadagiti gatangam. Saanen, saklatan. Mangarkilakon iti tricycle. Ala, makaamu ka. Tangay di mo mo't kayat ti matulungan.
Jak amo no anyat klase ti panagpampanunot mo. Agtal na ka. Kaslamot awan panunot kun iti daytang ibagbagam. Ay, jak amo kan ka. Sapay ko mata saan mo apagbabaw yan iti udi na. Ti kasta pa nang spoiled mo kadag iti putot mo. Ang mga nusikan to ti agbabawi iti kasta nga ugalim. Awan pa nang ipatag mo kadag iti anak mo. Kagura da kan tulakit di, nubumakat ka. Nasingpet ni Dalia. Iso ti pudno amang ipatpatag kanyak. Tamunak atulungan itirigat ko. Patsyak adinak to kagura. Talimpyo ti panagpampanunot na. Tsaka mukan ka. Panawan ka man laangan. Ne, nanang. Apay kasta ti tsura yun. Kas kailan na bambanog. Ay, nagtartarayak nga imbay dito balayaw. Ay, agdi na magdita paradaan di tricycle, ti panakadisgrasya ti asawam. Ay, nadungpar ka no ti tricycle ang nagluganan na itay. Ay Diyos ko, sa dino ka nung nga ospital ti ayan ti asawak, nanang. May samot nga ospital ti adda dito lugar tayo. Di ije ti papanam. Sige nga rod, nanang, tenak kita ti asawak. Dito'y kayo pa'y labalay, tapno adda kadwa dagiti apo ko yun. Ewan, awan pagdanagam, mala, ingkan. Ay nalakay, maputad ka no ti gurong mo. Naparpar ka no ti tulang na, kat saanan amay salbar dagiti doktor ti may sasakam. Sana? Sana mabalin bakit? Kasanwa ka makatrabaho nga Numaputad matanti may sasakak. Bakit? Saan da ka din ang mabalin a remedyoan? Kinasarita kong dagiti doktor. Detala ka no ti remedyo. Ti panang putad da iti sakam. Kasano pa itaan? Sana ko na makatrabaho. Imbaglakit din, tati nakabangga kada kayo ti aggastos dito ospital. Dayta ka no lang ti may tulong da. Tapada tayo matla amarigrigat ti nakabangga kada kayo. Unay mo tandi kaso yan nagbanagak. Diyak maklon da ito'y. Agyaman kakit di alakay. Takas talaang tinapasamakan ka. Iso aswerte ka pa'y laang lakay. Itatakastan tinagbanagan ni tatang. Kasanon tibiyag tayo. Damagak man kada kayo. Noan niya ti kasayaatan nga aramidan tayo. Tapno saan tayo nga agbisin. Nanang, kinapudno na. Idinsang patyo ni tatang ang nakasaklay. Pirmi ti asikin kwa na. Diyak kayatan nga agtrabaho ni tatang. Siya kung ti agtrabaho iti talon. Tulungan na ka, Miller. Wana, manong. Alangan mo't ani tatang. Katpilay nga rudan. Agyamanak numaasi kayo iti amayo. Tulungan dak amangan dingay iti amayo. Takas laawanan patag tibiyag na kenkwana. Itatanaputo den ti sakana. Sige, nanang. Mapantayo nga rod iti silidyo. Takasarita tayo ni tatang. Ibagatakan ko na manong. Tadatamot ti agtrabaho iti talon. Amangan no iso ti may sa pagladladingitan na. Tapampanunutan na. Asaanan ang makatrabaho. Huwag ngagpaiso, nanang. Ang mga no pampanunutan ni tatang amarigatan tayon. Alang rod. Da kayo ti mangay ayo kenkwana. Takaasiman. Lakay. Kadwak dagiti anak na. Anak ko. Kasano pa'y tibiyag tayo itan. Saan kayo na may paayan itinanam ay abiyag? Tagastuyak matan nga amayo. Tatang, saan kayo ngagladingit? Ipatpatag da kayo unay. Da kamin kini Miller ti agtrabaho iti talon. Saan ka di, Miller? Un tatang. Masyan kami unay kada kayo iti kastaan nagbanagan nyo. Saan kayo amadanagan? Tasaan da kayo abaybayan? Saan ko apinilit idalakay? Iso dati nagdisnudo ng trabaho. Gaputapat-pat ganda ka dagiti anak ta. Agyaman ako unay kada kayo anak ko. Sapay ko matamawatan da nga amayo. No sana ka nagbali na kastoy.
Ikarigatan kayo ko mga ipayan iti nanamaya panagbiag. Ngam kastoy akon. Marigatan akon ngagtrabaho. Dadakkel kamin tatang. Isuada kamin ti agtrabaho. Pakawanen da kami kuma. No saan mi anapanunot ti tumulong kada kayo idi. Pakaragsakak ngamin. No makita ka saan kayo amarigrigatan. Isu nga ita, tatang. Da kami matantiag trabaho para kada kayo. Nagagatitan ngagtrabaho dagita anak mi Mr. Lonely. Kung kunak pa'y kit din, itinakam ko. Nga inuray da pa'y nga adda mapasamak iti amada, sada maasyan iti daytoy. To'y pagayam mo, Glory. Agyaman ak pagayam Glory iti daytoy apakasaritaam. Naasyan dagiti anak yu iti amada. Ket isuda met lang tinagboluntaryo nga agtrabaho. Ket kada tayo met anaganak, saan anasayaat nga ispoil den ti anak. Tay kunada nga ruden, amin analabas, dakas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Glory, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.